Listen. Takimat. Uganda. Listen. Eh. Maga. Magegesa. Listen. Maga. Abbas. Listen. Hey. Hey. Yawle sha. Menim. Xaaladda ka war. Menim. Xaaladda ka war. Menim. Okay. Okay. Xaaladda ka war. Okay. Xaaladda ka war. Okay. Xaaladda ka war. Okay. City waan ka badinina. Waka bidinina. Muqdisho City waan Maga ka badinina. bidinina. One begedi dina. Waan badinina. Wa bedinina. MCC waan ka badinina. MCC waka bedinina. Lugtan. MCC waka bedinina. Lugtan MCC waka bedinina. Lugtan MCC waka bedinina. Magaalada. Mogadishu. Magaalada. Aadina. Adina Mogadishu. No. Muqdisho. Magaalada aadina. Adina. Magaalada. Magaalada aadina. Shopping. So gadina. Somali easy. No, easy. Me, you, baby. Can I talk of Uganda and listen? Uganda. Magaalada aadina. Shopping. And so gadina. Okay? Magaalada aadina. Shopping. And so gadina. Kabadi. Bajaj. Asurana. Kabadi. Afata. Animalia. Kabadi. Wasana. Habari yako. Habari yako mzuri. When I ask habari yako, you say mzuri. Habari yako? Wewe rafiki yangu, it means two brothers. Wewe rafiki yangu, you are my friend. You, my friend. Wewe rafiki yangu, habari yako? Wewe rafiki yangu, habari yako? Nzuri. Habari yangu pia nzuri. Nzuri, sawa. In Uganda, kumisinganyo, I miss you. Kumisinganyo, I miss you, Robo. Robo. Robo means in Somali. Two, I miss you, Robo. Kumisinganyo, I miss you, Robo. I miss you, Robo. I miss you, Robo. Now we are mixing with the Somali man. I miss you, Robo. I miss you, Robo. Yeah, that's good. Wakujala means Kiswahili. Nakupenda sana. Uganda? Uganda, mkwagalanyo. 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 Mkwagala. Nyo. Mkwa. Nyo. Abang. Wakujala Uganda. Mkwagala. Nyo. Wakujala. Mkwagala nyo. Swahili nakupenda sana. That's good. I love you. Mkwagala. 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 Kiswahili nakupenda. Nakupenda. Abbas wa Maruda Uganda. Name. Erinya lyo gwani. Erinya lyo gwani. Erinya lyo gwani Abbas. Erinya lyo. Erinya lyo. Aya, like okay is it? Bakuita Abbas. Bakuita Abbas. Amanya go gwani? Abbas. Amanya go gwani? Abbas. Sasa, so now a pitch, you have the ball, Abbas have a ball. You can say, you are going to cross to Vincent, but... No. Abbas, ana bunun wato. Abbas i-pass. Abbas with i-pass. Abbas i-tur. Ukuda tur. Abbas, ukuda tur. I understand. Vincent go. Abbas ukuda tur. Vincent, Abbas ukuda tur. So through pass. Yeah, that's it. Abbas, I've gone. Kuda tur. Yeah. Bununi. Kuda tur. Waka orbadiya.
Wan ka orod badiya speed. speed Wan ka orod obia badiya. wa Orod badiya. wa ko birria Orod. orot bia Wan ka orod badiya. wa ko oktubia Wan wan ka o. Wan ka wanka orod orot badiya. badia wa ko to bidia Wan ka orod badiya ku dahtur Abbas. sad ayudan taratibu sasa ya Vincent wan ku dahtura. ha Vincent wakudutala Wan ku dahtura. wakuda Wan kutulea ku dah. kutulea Vincent wakudua Wan ku dahtura ka orod. koro to Orod. to korot Ka orod. korot Vincent. Alasang Vincent go. ya Speed. Eh, Vincent go. go. through pass Bahasa Inggris. ya Asal Vincent. Wan ku dahtura. wakuda tura means put for me a pass Orod. orot Go. Inggris. Yeah. Somali orod. abas lero training against it training lero Vincent. Kirim kawar. training against it coach abadata mwalimu abadata Hata kirim wana kamari. Sekian mina game. kale kati game sisi tuji planning ile au can we plan for MCC Game das muharajin na nampak. wala mashallah that's good Thank you guys. okay.